Bella, ragazzi Cazzo vuoi farlo io? Bella ragazzi bentornati qui su un nuovo video Basta fermo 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 E siamo qui, siamo tornati Ma io non faccio il video Bella ragazzi siamo qui siamo i granasi E niente siccome è piaciuta Comunque ci stiamo facendo una miniserie Qua di là e possiamo iniziare Inizia lui, inizio io Vabbè inizio io dai No inizio io non fai il cazzo Eccolo questo è bello Perchè ho preso il rosa e mandato il nero Vabbè famolo con il nero Calcolate che è rosa E ci sta vicino Dai non so come fallo Non è una vagina Giuro E' un coniglio Hai fatto... No vabbè non so come fallo No è difficile E' un po' come un nuovo E' venuto proprio la merda Cioè non si capisce proprio No è impossibile che il quale è E' rosa però Giuro c'è appuntino rosa qui Si Yuhuu C'è nessuno? Era slow poke E' carino ero uguale Dai era un po' del difficile da fa' Pam Vai fai... fallo a sto topo E' venuto ancora peggio di quello suo No comunque oggi Ma abbiamo cominciato a farlo così Volevo riesco a parlare! Ci hanno messo a... A dura prova A K47 Oh... Immagino voi non sappiate che pokemon sia Bello eh rattata Dai mo il prossimo che esce lo sento E' ditto Come faccio questo? Tutti i pokemon facili oggi Si Che cazzo ho detto? Che hai detto? Tutti i pokemon facili oggi li Non sappia che facili oggi Oh vabbè sta a venire bene comunque Si non è male Dai questo qua si potrebbe capire Si Ci sei impegnato? Mazzo Oh lag de merda Vabbè comunque si capisce Dai Gli do Allora lui era tentacruel E secondo me l'avete indovinato Perchè Si perchè Questo ha scondovinato Non era facile C'era facile interpretarlo Bello Porca troia Eeeh Quanto e' bello sto pokemon comunque Non e' Raichu eh No no E' un cammello Si Oh ma tu ci pensi c'è sta un pokemon e un cammello Che è un cammello Pensaci Mamma mia che merda che mette Vabbè potrebbero capirlo dai Fagli magari il naso alla bocca Agli occhi E' un incrucio fra Zapdos E' vero E' E' basta E' se può fare Comunque ci stanno dei striscendere qua Eeeh Arcanine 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 E' più figo perchè sono tipo i batteri arcaline capito Vabbè comunque Prossimo pokemon Beh questo e' una cazzata Mica tanto E' una cazzata oh Questo e' il pokemon che mi piace facevi Che mi soffocò Vabbè questa e' una foglia E' di marijuana Aspetta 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 In tutto ciò agli occhi Eeeh Occhietti Cioè mancavano Così sembra una pianta normale Dai si capisce dai Si si capisce Eeeh Vickery Bell Che è l'evoluzione di Wimby Pell Che è l'evoluzione di Wimby Pell Che è l'evoluzione di Che è l'evoluzione di Combi Pell Comprate la Combi Pell Deco Quando vedrete le capirete Fatto E' uscito veramente E' uscito veramente E' difficilissimo Non ci posso credere che è uscito veramente ditto Mamma mia Sto suddau Punque era ditto Si Allora questo C'è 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 Porca puttana Ma tu ce n'hai con me eh No però dai Ti sta a venire bene Che mi sta a venire bene No te sta a venire bene Guarda te sta a venire bene sul serio Devi fare soltanto il dettaglio E capisco Quanto mi piaceva sto poker a me Ho sempre cercato di farlo evolvere Non mai capito come cazzo si fa Ehm Che era? Oh Sguardo da coglione Oh Vabbè mancano le mani Eeeh Anche la pancia Ma però o si capisce? Dai si può capire Si capisce Era slow bro Slow bro Slow bro Nigga nigga Oh Questo è un pokemon che rompe il cazzo in una maniera assurda Lo direte tutti quando lo vedrete Sto kakakassi Potesse morire Io l'ho ammazzato sempre con lui quel cazzo Vabbè dai si capisce Si capisce Lui è Zubat Mamma mia Io non ho mai capito Questi sono 3000 Si capisce mai che cazzo eh Mo' sparco lo sparti traffico Figli proprio Cioè fai così Ti poteva tremarela Si però non capisco più la forma Ehi dei fazz No no Che cazzo hai fatto? Il pisell No è la zampa questa Ma quale Quale zampa? Cioè come sarebbe questa? Mamma mia però Sembra nata Oh ho fatto benissimo Ma non è vero Si che è vero Ma non è vero Qui è tutto colorato eh E gli manca Ah la cosa più importante Cornuto Dai si capisce Si capisce Si si capisce E' Nidoran Che poi Nidoran Nidorina Nidoretta Nidoranto Nidoran è per tutti e due Questo è il maschio La femmina invece è Zorrina Non c'è tempo Non so Però è Nidoran è per tutti e due Vai io pokemon Poi c'è sta Nidorino Nidorina Mamma mia ho fatto domani Dai fai gli altri durami Questo è un becco eh Siamo un petecallina Dai ti capisce E' un E' un Cos'è? E' un doduo E' un doduo E' un doduo Ragazzi anche per oggi Quest'episodio è finito Noi ci aspettiamo Al prossimo Speriamo vi sia piaciuto E iscriveteci Se avete indovinato i pokemon Ancora una volta qua sotto E torneremo sicuramente Quei pokemon E torneremo quei pokemon Bella Ciao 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 Ciao